Dongkamukam cases zones keparlo angkang pulote angkang thepik lapen ladak nelitum la zonal committee atum pen kachingvai kapetep abangke lalo lapen kedo tame non an abangke a unit tin tame pelelo. Pulote Dongkamukam cases zone keparlo lake arong tin pule langdamlo pulote pini Taradubi pen chenglok, dak Tumpreng, Mugasong, lasi Chongkan, Kolonga, lapu Hamulokbong, Linchika, pulote Kothipi, lapu-an mane angkang thepik lapen ako kethek kere asapso paphrang mucheng ahavar lapusonsi theklonglo. Lasi dak nelitum kamatha abangke pini social media a-through di tame dak ke rong asar rong asar an tame sarthe sarlar atum an tame amek pranglo lapen labangso kachepateji along klam along tame non nanglitum theklongpo, ihin ke dak donri kekim tame cheprekjek lapusonlo lapen kapangthai kadok kave lahai tame dak theklonglo lapen labangso stage amukha pu tame kachepateji along klam along tame hini ni lapuson kethom bak dolo, sports hambi kapathu a-stage le beleklo, akapreklo. Lasi laso ateng pen langdamlo pulote pini rong ro basar pen chenglok abangke dak nangkacherap kacheto laso abangke kedo longrep aphi abangke amek pranglo lapen ako nangcherap cheto dunvekpo pusi neli ahin pen ning thedamlo.